priorities 1.8万亿条， identified in the 出台 government's 相关 work. 政策措施 In the past 5 7800余 years, 项， the Chinese 推 government 动解决了一大 adopted 批 more 关系改 than 革发展和人民群众 80,000 疑难 suggestions 愁 and 盼的问题。 proposals from national lawmakers and 中国的全过程人民 political 民主 advisors, 得到了国际社会广泛 and 赞扬。 introduced more than 老挝国会副主席宋马贝 7,800 肯纳表示， policy measures. 中国经济社会 And 发展取得 China's 的各 whole 项成 process 就， people's 与中国 democracy is 共产党 widely 领导下的 commended 全 in 过程人民 international 民主 community. 密不可分。 Persona, 中国的民 Vice 主着眼于 President 为 of 人 the 民 Lao 群众带来 National 实实在在的好处。 Assembly, noted the 美 achievements 国 in 库恩 China's 基金会 social 主席罗 economic 克·库恩 development 表示 would，not 中 have 国的 been 民主 possible 不 without 是一个口号， the democracy and 而 the 是真正 CPC's 把发展为了人 leadership. 民，发展 And 依靠人 chairman 民， of the 发展成果由人 Kuhn 民共享 Foundation 落到实 Robert 处。 Lawrence Kuhn 巴西论坛杂志专 noted 栏 that 记者亚拉 China's 维达尔援引 democracy 数据 is 对比 no 中美两国 verbal 立法机构讨论 mirage, 体系后表 and 示， it is practiced to 美国 ensure 议员们 development is for the 专注于 people. 处理个人 And 主义问题， columnist 而 Vidal 中 of 国 the 人大代表 Brazilian 们讨论的 magazine 是与群众生 Revista 活 Foreign 息息相关的议 said 题， Chinese 例如 and 发 U.S. 展、经济 legislatures 和民主协 focus 商。 very different. 还有很多国际人士认 topics 为，中国的全过程人民民主走出的成功道路， The Chinese 为世界 NPC 上其他国 deputies 家 in， 尤其是 Beijing 广大发 discuss 展中国家 issues that 提供 affect 了有益 people's 借鉴。 daily life. But U.S. 国际知名机构的民调 lawmakers 显 in 示，近年 Washington 来 are， 中国 preoccupied 人民 with 对中国 dealing 政府的 with 满意 issues 度 of 保持在 individualism. 90%以上。 And 这是 China's 中国民主具有 model 强大 of 生命 whole 力、最 process 真实 people's 的反应。 democracy provides useful 事实证明 experience for other countries 中 in 国 the 的民主 world. 道路走得 According 通， to a 走得好， survey, more than 90% 让 of 占世界人 respondents 口 are 近1/5的 satisfied with 14 the 亿多 party 中国 and 人 their 民 government for 真正 years 实现 running. 当家作主， This is the most telling 享有广泛 evidence 权利和 of 自 the 由， strong vitality in 为人 China's 类民主事业 democracy. 发展 Facts 探 has 索了 proven 新的 that 路径。 China's democracy truly works. 我们将继 It 续沿着 enables the 全过 more 程 than 人民民主这条 1.4 道路 billion Chinese 坚定 people 走下去。 to truly become masters of their country and enjoy extensive rights and freedoms. We will continue to forge ahead along this path of whole process people's 下一个问题。 democracy. Next question, please. 谢谢发言人韩女士提问。韩中日三方领导人会议 You have news 继 agency. 2019年 The 之后， trilateral 连续 summit 3年停摆。中方对在今年重启该会议 was 持何 suspended 持何立场？谢谢。 2019. What's China's 中日韩三国互 position on the 为近邻 resumption 和 of 重要 the 的发展 summit? 伙伴，开展中日韩合作，符合 China, 三方共同利 Japan, 益 and the 和地区 ROK 国家 are 的期 close 待。 neighbors and important 中 development 方一贯积极 partners. 参与三国合作， Cooperation between our three 支持中日韩 countries 合作 is 主 in 席 the 国 interest 韩 of 国有 our 关举行三 is 国 in 领 the 导人 shared 会议的提议， interest of the three 愿就 countries 此与韩 and 日保持沟 aspiration 通 of 协调。 regional countries. 三方 China 应共同努力， actively 确保三国合 participates 作 in the 稳定 trilateral 和持 cooperation 续发 and 展 will，support 促进地区 the 和平、 ROK 稳 as 定 the 与繁荣。 chair's proposal for the summit. And we are staying in communication and coordination with the other two parties. We should work to ensure the prosperity, sustainable development of our trilateral cooperation and promote regional peace, stability, and prosperity. 中方刚刚发布了新西兰万长马胡塔即将 Xinhua 访华 News 的消息。 Agency, could you 那么 share 请 more on 您 New 能否 Zealand 介 Foreign 绍 Minister 此次的 Mahuta's 问题 visit 况？ to 谢谢。 China? 中国和新西兰互为重要合作 China 伙 and New 伴。 Zealand are each other's 去年是 important 中新建交 partners. 50 The 周 year 年， 2022 marks 半 the 个多世纪以 50th 来， anniversary 中 of 新两国 diplomatic 关系保 relations 持 between 健 the 康 two 稳定发展， countries. 创 Over the 造了 past 诸多进 half 步。 century, bilateral 各领域合 ties 作 have 给两 enjoyed 国人民 sound 带 and 来扶 steady 持， growth, 也为地区 creating 的和 many 平稳 firsts, 定和繁荣做 delivering 出重要 benefits to 贡献。 both peoples and making contribution to 新西 regional 兰外 peace, 长访华 stability, 期 and 间， prosperity. 秦刚国务院兼外 During 长 Foreign 将 Minister 同马胡塔外 Mahuta's 长举 visit 行 to 会谈， China, State 就中 Councilor 新 and 关 Foreign 系 Minister 和共同 Qin 关 Gang 系的 will 国际 hold 和地区 talks 问 with 题 her 全 and 面深入 exchange 交换 views 意 on 见。 China-New Zealand 中方 relations 希望 and 通过马胡 international 塔 and 外长此 regional 次访问 issues of，推进 common 落实两 interest. 国领导人重 We 要 hope 共 this 识， visit will be an 秉持相互 opportunity 尊 to 重、互 deliver 利 on 共 the 赢、求 latest 同存异 common 的原则， understandings, enhance 加强沟通， communication, 增 mutual 进互 trust, 信， and 推进 cooperation 合 on 作 the，basis of 不 mutual 断丰 respect, 富中新全面 mutual 战略合作 benefit, 伙 and 伴关系 common 内涵， ground. Further 推动中 enrich 新关系 comprehensive 在下一 strategic 个50 cooperative 年取得 partnership, 更大成 work for 就， greater progress 更 in 好惠及 bilateral 两 relations 国 in the next 和两国 50人民。 years and deliver more benefits to both countries and peoples. 下一个问题， Next question, please. 谢谢发言人。环球时报记者提问：近日，联合国人权理事会单边强制措施问题特别报告员杜涵 The UN 发表声 Special 明，关 Rapporteur 切 on 美国对 unilateral 于外国 coercive 人和实 measures 体 Duhan 实施 expressed 经 her 济 concerns that the 边境 US's 方面 unilateral measures 侵犯 like 美国个人 prohibiting 和实 entry 体的 into 劳 the 动 US 权 and 其中 freezing 就 any 存在 assets 基本 with the 人权。 US 有关 connection 措施可能不 violates 符合 basic 国际 human 人道的 rights.
These measures may be incompatible with international human rights standards. As the Human Rights Council's Special Rapporteur on the Rights to Food, Michael Fakhri, said that some countries' unilateral measures violate human rights, weakening the ability of subjected countries to respond to food crisis. What's China's comment? The concerns voiced by the UN Special Rapporteurs call for great attention. The US and some Western countries claim to be beacons of human rights, but they have been imposing unilateral sanctions in the name of human rights. Relevant sanctions disrupt economic, trade, and scientific cooperation, threaten global food, energy, and financial security, plunge the sanctioned countries into economic, social, and livelihood difficulties, and even cause humanitarian crisis. When countries were confronting ravaging COVID and powerful earthquakes, the US and some Western countries still refuse to remove unilateral sanctions. According to statistics, the US blockade on Cuba for over 6 years has cost Cuba for over $154 billion. During the height of pandemic in Iran, US sanctions depriving the people of healthcare resources could have caused up to 13,000 deaths. The US and some Western countries must be held accountable for the systemic violation of human rights resulting from their unilateral sanctions. The abuse of unilateral sanctions is, in essence, power politics and law of the jungle. 严重违反联合国宪章宗旨和原则，违反主权平等这一国际法根本原则，违反不干涉内政这一国际关系基本准则。反对单边制裁是国际社会长期一贯的呼声。多边人权机构应将单边制裁问题作为优先事项，严肃对待。我们敦促美国等西方国家正视国际社会的正义呼声，立即取消单边制裁，尊重他国人权，尊重国际法治。下一个问题。Next question, please. Thank you, Bloomberg News. The World Health Organization has called on China to fully share genetic data that may help discern the origins of COVID-19 after this data appeared briefly on the GISAID international database and then disappeared. Will China share this data, and why did it appear on the platform and then suddenly disappear? Thanks. 你提到的这个具体的专业问题，还是建议你向有关的主 I 管部 would 门 refer 来 you 了 to 解。 the competent authorities 这里我 for 可以 the 向大家介绍一些我 professional 们 specifics 中 you 方 asked 在溯源 about. 问题上的一贯立场。 And here I would talk 我们始 more 终支 broadly 持 about 和参与 China's 全球科学溯 position 源 on 合 origins 作， tracing. 多次邀 We 请世 always 卫组织专 support 家 and 来 take 华 part in 开展 global 新冠病毒 cooperation 溯 on 源合作。 science-based origins 组织有 tracing. 关部门 We've 和专 invited 家同世卫 WHO 组织分享 experts, 数据和 China 研 for 究成 origins 果， tracing cooperation 为全 several 球科学 times, 溯源研究 and 做 relevant 出重要 Chinese 贡献。 agencies and experts have 中方 shared 会继 data 续 and 支持和 research 参与全 findings 球 with 科学溯源合 WHO, 作。 making important 同时， contributions 国 to 际科学界有 science-based 很多的 global 线索， origins tracing. 将病毒 We will 溯源、 continue to 病毒的 support 源 and 头指向全 participate 球 in 范围。 global origins 我们 tracing 期待世卫组 cooperation. 织 In 和 the 有关国 meantime, 家 many 能及 clues 时 in 同中 international 方和国际 science 社会 community 分 point 享 the 全球其 origins 他地区 to 的 many 溯源研究 places 成 around 果。 the globe. We hope WHO and the countries concerned will share with China the research findings of origins tracing in other parts of the world in a timely manner. Next question, please. Thank you. Questions from Reuters. Ma Ying-jeou, former leader of Taiwan, plans to visit central China from March 27 to April 7. His trip is mostly about student exchanges and tomb sweeping, but he is also open to meeting China's leaders. Would Chinese senior officials be open to meeting Ma? Thank you. 台湾地区前领导人马英九将于3月27号至4月7号期间访问大陆。他此访主要是为了促进两岸青年学生之间的交流，同时回乡祭祖扫墓。同时，他也表示对与中国大陆领导人举行会面持开放的态度。那么，中方领导人是否会和马英九举行会面？我注意到国台办已经就此做出了回 We 应， noted 你可以 that 查 the 阅。 National Office 下一 for 个问题。 Taiwan have responded to this question, which you may refer to.
Next 谢发 question, 言人， please. 总台央视记者提问。据报道，消息人士称，美国在洪都拉斯总统卡斯特罗表示希望同中方建交后，就开始对 The 洪都拉 U.S. 斯 is 进 adding 行外交 diplomatic 施压， pressure on 试图劝 Honduras 说 right 洪 after 方在同 President 中方 Castro 正式签署 expressed 建交 readiness 协 to 议前 establish 收回决 diplomatic 定。 ties with 前中 China 方对此 and 表 is 示 persuading Honduras to change its mind 世界 before 上 signing a formal 181个国 agreement 家 with 在 China's 一个中国 comment. 原则基础上 The 同 fact 中 that 国建交的事实充分 181证明， countries have established 同中国 diplomatic 建交 ties with China on the 是 basis 顺 of the 应历 One 史发 China 展大 principle 势 shows that 和时代 having 进步潮 diplomatic 流的 ties with 正确 China 选 is the 择。 right choice that accords with the 中 trend 方 of 欢迎 history. 洪都拉斯政府 China 关于发展 welcomes 对 the 华关系 positive 的积极 statement 表 by the 态， Honduran government on growing 愿在 relations 平等 with 和相互 China 尊重基 and 础上， stands ready to establish 同 and 洪都拉 grow 斯 bilateral 建立和发 relations on 展 the 双边 basis 关 of 系。 equality and mutual respect. 近年来， In 中国 recent 相继 years, 同 China 巴拿 has 马、萨 established 尔瓦 or 多、 resumed 多米尼加、 diplomatic 尼加 ties 拉瓜等 with 国 countries 建立 including 或恢复 Panama, 外 El 交关系， Salvador, the 双边务实合作 Dominican 积极推进， Republic, and 为有关国 Nicaragua. 家人民带来巨 The 大扶持。 positive progress of bilateral practical 任何主 cooperation 权国 has 家 delivered 都 huge 有权 benefits 自 to 主选 relevant 择 countries. 发展同别 Every 国的外 sovereign 交关 state 系。 has the right to 其他 independently 国 grow 家无权 diplomatic 干涉。 relations with others, which brooks 如果 no 美国对洪都拉 interference. 斯外交施压 If 的 the 报道属 reports 实， about U.S.'s 这 diplomatic 恰恰说 pressure 明 on Honduras 美方有 turn 关 out to 各 be 国基 true, 于主权 then 自 the 行决定 U.S. 外交政策 statement 的表 that 态， countries have to make 纯属 their 空 own 话。 sovereign decisions 美 about 国 their 自己 foreign 40多年 policies 前 is just 就 an 在 empty 承认一个 talk. 中国原则基 The 础上 U.S. 同中国建 established 交， diplomatic ties with China 有 more 什 than 么 40资格 years 来 ago on 剥 the 夺、 basis of 阻挠其他 recognizing 国 the 家 One China principle? 同中 In 国 what position 建交 can it 发 take 展 away 关系的 other 权利呢？ countries' rights to establishing and growing 美国应 relations 当 with 摒弃 China? 过时 The 的 U.S. 门 should 罗主义 abandon 思 the 维， outdated 切实尊 Monroe 重各国 doctrine, 自主决定外交 respect 政策的 countries' 权利， rights to independently 停 making 止 their 干涉 foreign 有关 policies, 国家 and 主 stop 权事务。 interfering in the sovereign affairs of relevant countries. 下一个问题， Next question, please. 发言人你好，澎湃新闻记者提问。据报道，在联合国人权理事会第52届会议上，中国代表一些国家就世界人权宣言通过75 China 周年 delivered 做 a 共 joint 同发言。 statement on the 发言人能 75th 否进一步 anniversary 介绍 of 有 the 关情况？谢谢。 Universal Declaration of 之前在 Human 联合国人 Rights 权理事 at 会 the 第52届会 52nd 议上， session of the 中 Human 国代 Rights 表 Council. 70多个国 Could you 家做 offer 共 more 同发 on 言， that? 强调 China 世界 delivered 人 a 权宣 joint 言通过 statement 75 on the 年来， 75th 国际社 anniversary 会 of the 为实 Universal 现宣言 Declaration 树 of 立的 Human 崇高目 Rights 标 on behalf 不 of 断探 over 索前 70行， countries 取 at 得了 the 重要 Human 成 Rights 绩， Council. It 同时 highlighted 也 the 面临 notable 复杂严 progress 峻的挑战。 towards attaining the lofty 共同发 goals 言 in 就 the 进一步 declaration 落实宣 while 言提出4 acknowledging 点 the 主张： complex and daunting 一 challenges 是经 ahead. 社文权利、 It 发 put 展 forward 权与公民政 proposals 治 on 权利相辅 implementing the 相成，同 declaration. 等重要。 First, economic, 应当 social, 予以 and 同等 cultural 重 rights 视， and the right to 平衡推进。 development are mutually 二是要 reinforcing 以人 with 民 and 为中 equally 心，落实 important 发展权， as civil and 保障 political 弱势群 rights. 体权利， Second, in 打击一切 promoting 形 the 式的 rights to 歧视， development, it 取 is 消单 important 边 to 强制 take a 措施， people-centered 消除不平 approach, 等。 protect the 三是 vulnerable, 各国历 combat 史文化、社 discrimination, 会制度、 lift 经济社 unilateral 会发展水 coercive 平存在 measures, 差异， and tackle 应将 inequality. 人权普遍 Third, 第一原 given 则 the 与社会 varying 实际相 history, 结合， culture, social 尊 system, 重 and 各国自主 socio-economic 选择的人 development 权发 level, 展道路。 the principle of 四 universality 是各 of 方 human 应 rights 凝聚 needs to 共 be 识，积 married 累 with 互信， specific national 并去对抗 realities, 分裂， and the 避免 path 将人 independently 权政治 chosen 化、 should be 工具化， respected. 共 Fourth, 同推 all 进全 parties 球 need 人 to 权 build 保护事业， consensus, accumulate 为 trust, 宣言注入 reject 新动力。 confrontation, and avoid 当 politicizing 前 human rights 全 so 球 as 性 to 问题 advance 层 the 出不 global 穷， human rights 国际 cause 人权事业 and 发展 inject 面临严 fresh 峻挑战。 impetus into the 共同 declaration. 发言对 As 国际社 global 会更 issues 好 keep 促进和保 popping 护 up, 人权， human rights 加 cause 强和改 faces 进全 severe 球人权治 challenges. 理， The 具有 joint 积极意义， statement is of positive 反映了国际 significance 社会， to 特别是 better 广大 protect 发展 human 中国 rights 家 and 的强烈 improve 心声。 global human rights governance. 中 It 方愿随 reflects 各 the 方一道， aspiration of the 秉持 world, 和平、 especially 发 the 展、 developing 公 world. 平、正义、 China stands 民 ready
主 to 自 join 由的 hands with 全人类 all 共 sides 同 to 价值， uphold the common 在 values of 平等 peace, 和相互 development, 尊重的基础 equity, 上， justice, 开展人权交流 democracy, 与 and 合作， freedom, 积极 engage 参 in 与全球 exchange 人 and 权治理， cooperation, and 推动人权事 participate 业 in 全面 human 发展， rights 推动 governance, 构建 so as to 人类命运 promote 共 the 同体。 all-round development of the human rights cause and build a community with a shared future for mankind. 下一个问题， Next question, please. A question from AFP. 9 Chinese workers were killed in an attack in Central African Republic. Some groups in the country accuse the Russian Wagner group of being behind the killings. Do you have more details on this? Thank you. 有9名中国公民在中非共和国
被杀害。那么有消息称，有一些团体称这个是俄罗斯的瓦格纳集团在背后所为。你对此有何评论？ Could you repeat your question, please? Nine Chinese workers were killed in an attack in Central African Republic. Some groups in the country accused the Russian Wagner Group of being behind the killings. Do you have any details on this? 有9名中国。北京时间3月19日，在中非共和国发生一起针对中资民营企业的武装袭击事件，其已造成中国公民9人死亡，2人重伤。习近平总书记对此高度重视并作出重要指示，要求全力救济伤员，及时做好善后，依法严惩凶手，确保中国公民安全。外交部贯彻落实习近平总书记重要指示，第一时间启动领事保护应急机制，24小时执行，向中非驻华使馆提出交涉。中国驻中非大使紧急做中非防工作，驻中非使馆工作组与火速赶往视察地点，协调各方处置后续事宜。当前，非洲等一些国家安全风险高企。中非共和国除首都班机以外，其他地区安全风险等级均为红色，也就是极高风险。一段时期以来，外交部多次发布安全提醒，呼吁在高风险地区中国公民和企业尽快撤离，维护好自身安全。在此，我们再次提醒中国公民密切关注，高度重视外交部安全提醒，不要前往高风险地区，已在高风险地区人员尽快撤离。外交部将继续会同主管部门和地方人民政府，并指导中国驻外使领馆进一步采取有效措施，全力维护在非洲中国公民和企业安全。protect the safety and security of Chinese nationals and companies in Africa, including directing our embassies and consulates overseas to take further effective steps in this regard. Next question, please. 谢谢发言人。总台央视中文国际频道记者提问：据报道，美政府消息人士17日称，确认中国制弹药已多次在乌战场被使用，可能系俄军发射。尚无法确认弹药是否由中方提供。一经证实，美方将准备开展行动，美已将相关信息通报伙伴国家。请问中方对？Whether the ammunition was supplied by China 中方 remains 在乌克兰问题 unclear. 上 The U.S. has 一贯秉 notified 持客 some 观 of 公 its 正立场。 partners about the 我们 confirmation. 所做的一 What's China's 切 comment? 归结为一句 China 话， always 就是 upholds 劝 an 和促 objective 谈。 and just position on the Ukraine 中方始 issue. 终站在和 Everything 平 we 一 have 边， done boils 站在 down to 对话一 supporting 边， talks for 站在历史 peace. 正确一 We 边， always stand on the side of peace 将 and 继续为乌 dialogue 克 and 兰 on 危 the 机的 right 政治 side 解 of 决 history. 发挥 We 建设 will 性作 continue 用。 to play a constructive part 至 in 于所谓的 facilitating a 美国 political 政府消 settlement 息 of the 人士的言论， crisis. As to the remarks from the U.S. government 向 sources, 乌克兰 I 战 need 场 to stress 提 that 供 it 武 is 器 the 的 U.S., 不 not 是中 China, 方， that has 而 been 是美 sending 方。 weapons to the 美 battlefield 方应 in 该停 Ukraine. 止 The 烽火 U.S. 递 should 刀、 stop fueling 煽 the 风点 fight 火， with more weaponry 停止 and 对他 fanning 国 the 指手 flame. 画脚、 Stop 胁迫 pointing 动武， fingers at other countries 为 or 政治解决乌 resorting 克 to 兰危机 coercion and 发挥建设性 intimidation 作 and 用， play a 而 constructive 不是相 role 反。 in the political settlement of the Ukraine crisis instead of doing the opposite. 下一个问题。 Next question, please. 总台国广，近日，伊斯兰合作组织在毛里塔尼亚首都努瓦克肖克召开部长会。这次会议积极评价近年来中国和伊斯兰合作组织合作取得的进 Recently, 展， the 同 Organization 时 of 欢迎沙伊 Islamic 北京对话取 Cooperation 得的最大成 (OIC) 果。 held a 请问 Council 中方 of 对此有何 Foreign 评论？ Ministers at 伊斯兰合作组织在党理 Mauritania 事会第49次会议通过有关案文， speaks 赞赏伊 positively 斯兰 about 合作组织同中国 cooperation 合作取得积极 with 进展， China. What's China's 期待进一步 comment? 加强对华合作。 Recently, the 中方对此 40th 高度赞赏。 OIC Council Foreign 会议还专 49th 门欢迎沙 OIC 特和 Council 伊朗 Foreign 在中国支持 Ministers 下实现外交关系 appreciates 正常 its 化。 cooperation 这 with 充分表 China 明， and looks 促进 forward 伊斯兰国家 to 团结友 further 好是 cooperation 中国 with 同伊斯兰 China. 国家的共同愿望。
The 中国同伊斯兰世 Council 界传 also 统友好， welcomes 双方 normalization 坚定 of 支持彼此 diplomatic 维护核 relations 心利益， between 合 Saudi 作贡献 Arabia 一带 and 一路 Iran 成 under 果 the 丰硕。 support of China. 中国愿继续同伊斯兰国家 China 共同实 shares 践全球发 traditional 展倡议、 friendship 全 with 球 the 安全倡议、 Islamic world. The 全球 two 文明 sides 倡议， support each other's core 携手促进 interests. 世界 Our 和平、 cooperation 稳 on the 定 Belt 和 and 可 Road 持续发展。 Initiative has yielded fruitful 伊 results. 斯兰合作 We 组 will 织是 continue 伊 to 斯兰国家 implement the 团结的 Global 象征。 Development, Security and 中国愿 Civilization 继续同伊斯兰合作组织 initiatives, 加强 promote 沟通 world 合 peace, 作， stability, and 帮 sustainable 助伊斯兰合作 development. 组织成员 The 国 OIC 加 is a 强 symbol 公 of 共卫生等发 solidarity 展 of 领 the 域的能 Islamic 力建 world. 设， China stands 推 ready 动双方 to 关系 enhance 不断取得 communication 新进 with 展。 the OIC, work with member states of the OIC to build up, help 下一 them 个问 build 题， up capacities and work for new progress in the relations between the two sides. Next question, please. Earlier this month, we have witnessed China acting as a mediator in agreement between Iran and Saudi Arabia. As President Xi starts a state visit today to Russia, can we expect a similar role, for example, like dealing a ceasefire between Russia and Ukraine? 本月早些时候，我们看到中国作为斡旋者，调解了沙伊两国之间的协议。那么，随着习主席即将开始对俄罗斯的国事访问，我们是否可以预期中国也将发挥类似的作用，在俄罗斯和乌克兰之间实现停火的调停呢？这个问题上啊，我们已经多次阐明了中方的立场。 We have 中 shared 方始 our 终站在 position 和 with 平一 you 边、对话一 repeatedly. 边。 China 我们将 always 继 stand 续 on 为 the side of 政治 peace 解决 and 危机 dialogue. 发挥建 We 设性作 will 用。 continue to play a constructive role in the political settlement of the Ukraine crisis. 下一个问题， Next question, please. 发言人好，中国日报。据悉，中国外交部负责人将于近日赴菲律宾举行双边磋商，您能否 A 证实 Chinese 并介绍有 Foreign 关情 Ministry 况？谢谢。 official will be traveling to Philippines for bilateral consultations soon. It is according to reports. 3 Could you 月 confirm 22 this 日 and 至 share more 24日， information? 中国外交部 From 副 March 部长孙卫东 22nd 将 to 赴菲律宾， 24th, 同 Vice 菲律 Foreign 宾副外 Minister 长拉 Sun 扎罗 Weidong 共 will 同主 travel to 持 the 第 Philippines to 23 co-chair 次 with 中非外 his 交磋商 Philippine 和中非南 counterpart 海问题双边磋商机制 Teresa 第7次 Lazaro. 会 The 议。 23rd 这是疫 China-Philippines 情以来 diplomatic 双 consultation 方 and 外 the 交部 seventh 首 meeting of 次 the 面对 bilateral 面举行 consultation 双边磋 mechanism 商。 on the South China Sea. 双方 This 将 will be 就 the 俄 first 罗斯两国元首 face-to-face 在今 bilateral 年1月 consultation 马克思 between the 总统 two 访华 foreign 期间达 ministries 成的重要共 since 识， COVID-19 推进 broke 重 out. 点领域合 The 作 two sides 全面 will 对比， compare notes on 就 implementing 妥善处理 important 涉海 common 分歧，推 understandings 进海 between 上 our 不 heads 合 of 作， state during 深 the 入 visit 沟 to 通， China by President 并就共同 Marcos 关心的国 Jr. 际地 in 区问 January 题 this 交换 year 意 and 见。 advancing cooperation in 我们希望 priority 并相 areas. 信， Have 通过此 in-depth 次磋商， communication on privately 双方将进 handling 一步增 maritime 进理 disputes 解 and 互信， advancing practical 密切 maritime 沟通协调， cooperation, exchange views on 共同致力 international 于中非关 relations 系 of 健 mutual 康 interest. 平稳 We 向 hope 前 and 发展。 believe this visit will enhance mutual understanding and trust, facilitate closer communication and coordination, and galvanize 下一个问 joint 题， efforts to realize the sound and steady growth of bilateral ties. Next one, please. 还有其他的问题吗？谢谢发言人。深圳卫视执新闻记者提问：20年前的今天，美国以伊拉克拥有大规模杀伤性武器为由，发动伊拉克战争，造成20多万平民死亡，900多万民众流离失所。但与此同时，我们也注意到，后来的事实证明，所谓伊拉克拥有大规模杀伤性武器，完全是谎言。请问发言人如何看待伊拉克战争带来的教训，以及国际社会应当如何防止类似的事件再次发生呢？谢谢。 美国以谎言为借口 The Iraq 发 war 动伊 waged 拉 by 克 the 战争， U.S. citing a lie 给伊拉克和 wreaked 中东地区 havoc 带来深重 on 灾难， Iraq and the Middle East 也对世界和平与稳 and 定 had a 造成 serious 严重负 negative 面影响， impact on world peace and 教训极其 stability. 深刻， The lessons are 值得美 profound. 方深 It 刻反 warrants 思， deep reflection by 也 the 令世 U.S. 界 and 警醒。 vigilance from the entire world. 霸权行径必须 Hegemonism 受到 must 坚决 be 抵制， firmly rejected.
伊拉克战争 The 完全 Iraq 是 war 美方 was 为实现自身 provoked 地 by 缘 the 政治 U.S. 图谋而 entirely 挑 to 起， serve its geopolitical agenda, 令地区和世界 making the 都付 region 出了 and the 沉重 whole 的代价， world pay a deep price for it, 充分 and 暴露了美国 exposing 霸权 fully 主义 the 的真 true 实面目 face and the 和 great 巨大危 harm 害。 of U.S. hegemony. 各国应当携起 All 手， countries should join 以更 hands 加 and 坚 say 决、 no 更 to 有力的行动 hegemonism with 向 stronger 霸权 and 主义 more 说不， resolute efforts, 不应再允许凭借 so 谎言 that 谣 there 言 is no room for 肆意 flagrant 侵犯别国主 violation of 权的行 others' 径发生， sovereignty with lies and rumors, 不应再容许 and no 凭借 room 霸凌 for 霸道 deprivation 剥夺 of 别国 others' 发展 rights to 权利的图谋得 development 逞。 with bullying practices. 国际法治 The 必须 international 得 rule 到 of 坚定 law 维护 must。be firmly defended. 美国绕开 The 联合国安理 U.S. 会， waged the war 对一个主 against 权 a 国家 sovereign 大打 state 出手， without the mandate of the UN 严重冲击 Security 以联合国 Council, 为核心的国际 undermining 体 the 系， UN-centered 肆意 international 践踏以联合 system, 国宪章 and 宗旨原 tramples 则为 on the 基础的国 basic 际关系 norms 基本 of 准则。 international relations underpinned 事 by 实 the 证明， purposes and principles of 抛 the 开 UN 联合国和 Charter. 国际法， Facts 谈 have 什么 proven that 以规 professing 则 the 为基础的国际 rules-based 秩序， international order 不过是为 independent of the 强权 UN 及 and 公理 international law is nothing 和 but 丛林法则 whitewashing 涂 mighty 脂抹粉 rights and the、law 乔 of the 装打 jungle. 扮。只有切实维护联合 Only 国核 by 心作 defending 用， the central role of the 遵守 UN 国际关系 and 基本准 abiding 则， by the basic norms 才能 in 避免以 international 强凌弱、 relations, can we 以大 prevent 欺 the 小的 frequent 现象 occurrences 频繁 of the 发生。 strong bullying the weak or the big bullying the 各国 small. 独立自主探索本国 The 民主 right 制 of 度 all 和发展 countries 道 to 路的权利， independently explore 必须 their 得到切实尊重。 democratic institutions and 事实 development 反复 path 证明， must be earnestly 一国民主 respected. 制度和发展 Facts 道 have 路 proven 不能 that 从外部 a 强加， country's democratic 只能由 institutions 本 and 国人民 development 自 path 己去 cannot 探 be 索和发展。 imposed externally. 打着 It 民主的 should 旗 be 号向外 explored 推销 and 本国民 developed 主 by the 模式， country's own 恰 people. 恰是反民主。 Peddling one's own 令 democratic 人忧虑的 model 是 in the name of democracy 美国 is 显然 in 并未真正 itself 吸取伊拉克战争的教训， Worryingly, the 在伊拉 US 克战争 clearly 之 has 后， not learned 又 the 接连参 lesson, 与利比亚、 as 叙 it 利亚 later 冲突， engaged in the conflicts 仍旧 in 在 Syria 四 and 处兜售 Libya, 美式民主。 touting US 人们 style 有理由质 democracy 问， across the world. 谁又 People 要 have 将为 reason 美 to 国的霸 question 权 who will be the next 付出下 Iraq 一个代 and 价 who will 沉重 be 的20 forced 年呢？ to trade 20 years for US hegemony. 下一个问题。 Next question, please. 谢谢。路透社在提问。New Zealand Foreign Minister has said that she plans to raise security concerns, such as the, and I quote, illegal Russian invasion of Ukraine, with State Councillor Qin Gang. How does China plan to address her concerns about Ukraine? 新西兰外长表示，他将会向秦刚国委提出一些安全关切，包括俄罗斯非法入侵乌克兰，中方打算如何去解决新方的关切呢？我愿意再次重申，在乌克 I 兰 would 问 like 题上， to 我们始 reiterate 终站在 China's 和平一 position 边， on 站 the 在对 Ukraine 话一边。 issue. We always stand 我们的 on 主 the 张 side of 归结 peace 为 and 一句话 dialogue. 就是劝和 Our 促谈。 position boils down to 我们始 promoting 终认 peace 为，政治 talks. 对话 We 是解 always 决冲突 believe 争 that 端 a 的 political 唯一出路。 dialogue is the only way 拱火递刀 out、单 of 边 the 制裁、 crisis. 极限施压，只会激化矛盾， Fanning up 加剧紧张。 The 不 flames, 符合世界上 unilateral 大多数国家 sanctions, 的利益 and 和期待。 maximum pressure 中方将秉持 will 在乌克兰危机 does 等 not 国际 meet 地 the 区热点问 needs 题上的客观 and 公正立场， aspiration of the 继续为 international 政治解 community. 决危机 China will 发挥 continue 建 to 设性作用。 uphold an objective and just position and continue to play a constructive role on the political settlement 下 of 一个 the 问题。 crisis. Next question, please. 大家还有问题吗？ Anything more? 没有的话，今天的记者会到此结束， That's all 谢 for 谢大家 today. Thank you.